Bon, m'a ekspresá berdat mi preokupashon den un karta ofisial ku mi a manda pa Parlamento 2 siman pasá, sperando ku lo a bini un solushon pa e situashon ku a presentá ku no ta formando quórum pa trata e kredensialnan pa un miembro di Staten ku a ser eskohí pa pueblo di Kòrsou na 2017, pa kolmo Konseho Supremo Elektoral a deklará e persona aki tambe komo un statenlid skohí, gekozen verklaard. Úniko kos ku Staten di hasi ta un komishon di reunion públiko ku se trata su kredensial. E otro preokupashon ku mi a ekspresá, mirando tambe ku nos tin un situashon di krísis, pandemia COVID-19, kaminda bo mester di un parlamento ku ta reuní, ku ta funshoná pa trata leinan importante pa pais. Banda di esaki, e finansiamentu ku nos mester di Hulanda tambe, ku ta mará na kondishonnan, inkluso leinan ku mester ser tratá, por ehèmpel, e lei di normering, ke men di e plafòn ku ta pone pa gerensia, etc., di kompania di gobièrnu i tambe otro entidat di gobièrnu, e redukshon di kondishonnan di trabou di minister i statenledennan ku mester wòrdu ankrá den lei, ta kondishonnan pa siguiente tranchenan ku mester wòrdu finansiá dor di Hulanda. Tur esakinan nos a manda Staten, pero nos a mira ku Staten no ta reuniendo e siman aki tambe, djaluna i awe, tampoko no a forma quórum i komo tal nos ta konstatá ku tin un situashon ku den kuadro di legislashon no tin gobernashon ta tuma lugá. Ke men no solamente nos demokrasia no ta ser respetá, derechonan fundamental di un siudadano ku a skohí pa pueblo den un elekshon liber i sekreto 2017, pero tambe nos no por pasa leinan ku ta importante pa benefisio di nos pais i kisas asta importante pa e krísis ku nos tin ku manehá. Pasobra konforme nos areglo di Estado, leinan ta wòrdu vastgesteld, manera ta bisa, dor di gobièrnu huntu ku Staten ku al final ta aprobá e leinan i manera nos mira, leinan no ta wòrdu tratá den Staten i komo tal tin un situashon ku bon gobernashon no ta tumando lugá konforme nos statuut.